Amen. Amen. Akayazange uba kufika iingelo zikabani zikathini ucime ngabantu. Amen. Wazitrita njengabantu, wazixhelela, wazinika indawo yokuhlala. Usogqiba dibe nosaza mxelele uba kuleli xesha kunyaka ozayo uzobe sewunomntwana. Haleluya. Wena uThixo undihlekisile. UAbraham ubona abantu. Amen. Ufikile uThixo. Amen. Laa nto yenziwa uAbraham kwezaa ngelosi yile nto ngathi funeka siyenze phi ebantwini. Amen. Haleluya. Amen. Kanti uThixo nyanyani kanyanga kwakufike abantu ezingulo sethi kaAbraham uzomitha unkosikazi wakhe. Amen. Haleluya. Amen. uThixo wakhumbula uba yeyi uAbraham iingelosi zithumele endlini yakhe wazixhelewa wasenzela ububele wamkhumbula ngale nyanga ngelaa xesha lasengalo wamsikela abantwana. Amen. Watsho lo mntana. Haleluya. Amen. So masithethele sithethele ntoni ukumkhumbula noba siyasityiswa sephasika sisitye ntoni ukumkhumbula. Amen. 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 Amokhangela phaa izinto zonke zepasika uze zibe redi zonke phaa. Cela umncedise mamafukela xa haleluya egameni leYesu Kristu. Haleluya. Amen. So uThixo wethu ukhona namhlanje. Haleluya. Amen. And into ayifunayo namhlanje okanye kule ukusona ipasika ufuna abantu abathini abazomkhumbula. Amen. Ungamkhumbuli because usengxakini, because abanye abantu badla ngondindithandaza xa kusilerhe kamizi xa kumnandi akathandazi. Qho xa uthandazayo ukhumbula bani? uThixo. If uyikholele le ndithethayo, ithi iBhayibhile kunomfo phaa owabizwa ngumprofethi uIsaya. Haleluya. Amen. UIsaya wahamba kodwa uIsaya ahamboqala uYezekile uba makayolele ngoba uzawufa. Amen. Amen, haleluya. Wahamba umprofethi naye wathi ndoda lungisa indlu yakho ngoba uzohamba. Amen. Ezi zigulugula sisi awuzuphila. Haleluya. Amen. Amen. Naye uYezekile wevevile. Haleluya. Amen. Wathi nengomprofethi aphume ngomnyango ukumkani uYezekile wathi wajonga edongeni. Haleluya. Amen. Wathi wajonga edongeni athi amen. Amen. Xa ejonga edongeni waqonda athandaze. Haleluya. Amen. Umthandazo owenziwa nguYezekile ayingomthandazo omthandazo. Amen. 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 IBhayibhile wajika wakhumbuza uThixo ngendlela zakhe yena Yezekile bekade ezihamba. Amen. Wakhumbuza uThixo ngezinto yena Yezekile bekade ezenza. Amen. Wenza ntoni? Ukumkhumbuza. Amen. Haleluya. Amen. So namhlanje ndifuna nje ihlobo lami elizawuthini elizawukhumbula. Amen. Haleluya. Amen. Asiphambe sime ngenyawo. Haleluya. Amen. Asiphambe sime ngenyawo sithathe nasihale. Haleluya. Amen. Ubani nabani uzothini? Uzawuthandaza. Haleluya. Amen. Athandazele ukukhumbula uThixo. Haleluya. Amen. UThixo wethu ufuna abantu abanenkumbulo. Amen. Akafuni abantu abalibalayo. Amen. Haleluya. Amen. That is why ithi ukhumbule umenzi wakho. Amen. Haleluya. Amen. Nangexesha lepasika kufuneka simkhumbulile uThixo. Amen. Haleluya. Amen. Ngoba kunomama othi nguMariya owancama unyana wakhe ejongile. Amen. Haleluya. Amen. Akazange acimele, wayejongile ngamehlo amabini. Amen. Haleluya. Amen. Awufane ucinge lolu hlobo ubone unyana wakho ehlanya phambi kwakho. Haleluya. Amen. Ube ungazi kwenzani ngaloo nto leyo. Haleluya. Amen. So namhlanje sifuna abantu bazokwazi ukukhumbula. Amen. Haleluya. Amen. Abantu abazolayita ilayiti ikhumbule njengesibane. Haleluya. Amen. Isibane kunentombi ezilishumi. Haleluya. Amen. Ezazinezibane. Haleluya. Amen. Ezinye eziyi-5 zazinezibane, enye eziyi-5 zinezibane. Amen. Amen. So ezinye zazingqole enye ziziyathi. Haleluya. Amen. So ezinye zazinezibane ne-oyile esecaleni zakhumbula into yoba i-oyile iyakwazi uphela. Amen. Haleluya. Amen. Zaqoma nje i-oyile ikwazi uphela nje make sikhumbule into yoba a-a masibe ne-extra i-oyile. Amen. Haleluya. Amen. Kanti ezaziziyatha zange zikhumbule into yoba i-oyile iyakwazi uphela esibaneni. Amen. Zange ziyikhumbule loo nto leyo. Amen. Haleluya. Amen. So sifuna abantu namhlanje abazocenga uThixo. Haleluya. Amen. Bathandaze. Amen. Aye Thixo, ndicela undinike amandla uba ndikwazi ukukhumbula. Amen. Ndingakwazi ukulibala. Amen. Ndingakwazi ukulibala. Amen. Ngoba ndiyayazi mna uba bonke abantu abalapha enkonzweni okanye abalapha emhlabeni akekho umntu oyi-one othi noThixo zange wandinceda. Amen. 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 Ibe khona into nobinye. Amen. Ibe nye ngonyaka okanye ibe nye ngenyanga, ibe nye ngeveki, kodwa iba khona. Amen. Halleluya. Amen. Akulicwaka xa ukhona uThixo kuwe. Amen. Soze kuhlale kuthi kunjalo futhi. Amen. Amen. Kuyatshintsha ubomi ngoYesu. Halleluya. Amen. Amen. Kuyatshintsha ubomi. Halleluya. Amen. Kuyenzeka okuhle nokulungileyo. Amen. Kuyenzeka. Halleluya. Amen. Ubone makalisenzekele ngokwayo. Amen. Amen. Ubone into ezintsha zenza ngokwazo. Amen. Ubone ugqithe entweni, ungabe ugqithe kanjani. Amen. Ubone udlulile, uba zongaphezulu, ungabe udlule kanjani. Amen. Uzibuze uba ngomntu wenza kwenza kanjani uThixo aveze icebo ngokwakhe. Amen. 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 Halleluya. Amen. Thatha imali. Halleluya. Amen. Samcengani uThixo. Halleluya. Amen. Simthandaze. Halleluya. Amen. Simcele uThixo. Amen. Futhi kusecela sinike amandla uba sikwazi ukukhumbula. Amen. Singalibali kwanto Amen. basenzele yona. Amen. Halleluya. Amen. Yile ndawo umkhumbule ngexesha usakwazi uhamba. Amen. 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 Ngexesha usakwazi uthetha umkhumbule. Amen. Even ungekathi andiyolele kodwa umkhumbule. Amen. Halleluya. Amen. Noba uzoza nosuku namhlanje ubheka ngomso, kodwa uyenzele ukukhumbula uThixo. Wathi amen. Amen. Halleluya. Amen. Masithandazeni bawo egameni Baba likaYesu. Yesu waseNazaretha. Moya oyingcwele, sinika amandla Thixo wethu. Sathana Thixo, nika amandla Oh God. Yesu. Sikhumbule nevesi Jehova. Sikukhumbule Sikhumbule namazwi. Sakhumbule Sikhumbule konke abangathethe kuwe kuthi. Yesu waseNazaretha. Sikhumbule izenzo zakho Thixo. Zakho Thixo. Yesu Sikhumbule ubukhona bakho. Sikhumbule Thixo. Sikhumbule ubungcwele bakho. Yesu namandla Egameni likaYesu, sikhumbule ukwenza kwakho Yesu Sikhumbule ubuhle bakho Thixo wethu. Ngegama likaYesu. Singalibali nanye into osenzele yona. Ngegama likaYesu. Senzele inceba Thixo wethu, siza kuwe mzali wethu. Ngegama likaYesu. Phakama Jehova, phakama Nkosi. UnguThixo ophilayo kuze kube phakade. Lihle igama lakho Jehova, linamandla. Egameni likaYesu. Thandazeka mzali wethu, thandazeka sonini nanini. Ngegama likaYesu. Moya ongcwele, moya onamandla. We bless your name, Abba Father. We glorify your sweet holy name. We give you the honor and the glory. Take control, take control. In the mighty name of Jesus. UnguThixo ophilayo. UnguThixo ongasilibaliyo. Iyenze Jehova ngamandla wakho. Iyenze Jehova ngobugcwele bakho. Iyenze Jehova ngobuthixo bakho. Egameni likaYesu. Singabulibali ubungcwele osinika bona. Singabalibali amandla osinika wona. Singazilibali iintsikelelo osinikeza zona. Ngegama likaYesu. Thatha indawo, mhlekazi, thatha indawo. Thatha indawo, Jehova, thatha indawo. Ziveze Nkosi, zibonakalise. Sikhala kuwe sithi apha Baba. Sikhala kuwe sithi Abba Father. We bless your name, Lord. We glorify your name, Abba Father. We give you the glory, Abba Father. We give you honor, Jehovah. You are worthy to be praised. Sithandazela abantwana Nkosi. Babe namandla okukhumbula bangalibali. Bangalibali befika esikolweni Jehova. Baphumelele emfundweni zabo bakhumbule. Konke konke abakufundisiweyo. Iimfundiso zasenkonzweni. Iimfundiso zasezwini likaThixo. Abazali bangalibali nanye. Ngegama likaYesu. Thatha indawo Jehova. UyiNkosi enamandla. UnguThixo ongaxakwayo. Egameni likaYesu. Thatha indawo mhlekazi. Bayethe Nkosi, bayethe. Bayethe iwena phakade. Bayethe sonini nanini. Bayethe Mninimandla onke. Bayethe Thixo Somandla. In the name of Jesus, take control of the Father. I cause confusion in the midst of your enemies. Kuzo zonke iintlanga zomnqamlezo. I cause confusion now. I cause frustration now. In the name of Jesus. To all the enemies of the cross. I cause confusion now. In the name of Jesus. To all the workers of iniquities. I cause confusion now. In the name of Jesus. To all the enemies of the cross of I cause confusion now. In the name of Jesus. Hambana Yehova nathi. Ilwa Jehova nathi. Namava nezwi lakho Nkosi. Ngegama likaYesu. Moya oyingcwele. Moya onamandla. Uyalalela, uyalalela. Uyalalela, uyalalela. Uyasilalela, uyasinceda. Uyasihlangula, uyasisindisa. Egameni likaYesu. Abba Father, Abba God, in the name of Jesus, take charge, take control. Usibethe ngaphakathi. Amandla okukhumbula Jehova. Amandla okukhumbula umenzi. Amandla okukhumbula umdali. Amandla okukhumbula umfeli wethu nomvukeli wethu. Ngegama likaYesu. Thank you, Abba Father. Thank you, Jesus. Uphakeme kakhulu. Unamandla Jehova. Uyinkosi yezulu. Uphakeme kakhulu. Siyabulela sonini nanini. Ngegama likaYesu. Thank you, Abba Father God. Thank you, Abba Jesus. Thank you, Jesus. In the name of